ni tuhatta, tapasada marohatta, suak soni nang dihamuak kadongan nami, ama nami, ina nami, doa yanakon nami, na mangihuton kebaktianon melalui live streaming di Bagas Tabi. Tapasada marohatta, tapok kama perminggota di manugoton, tapuji matuhatta, marhidede nomor 574 ayat sada dohot tulu. Puji ma Dewata, Nai Andaru puji Dewata, Nungase sadosami, malumdot rohami. Puji ma Dewata, Nani Andaru puji Dewata, Tagama Tuhari, Sai pagalak matok tong palitobi, Lanconok arinai, Salpur parukiloni, Tagama Tuhani, Sai pagalak matok tong palitobi. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goarnya anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di parbadia na Tuhan palangit dohot tanoon. Amen. Madok mauliate mahamudi amai, na mga rorohita siyan gonggoman ni hahulumon, jala na pausatok kita tubagasan harajaw ni anak hahulongan ni Rohana. Haleluya. Martangiang mahita, ali Tuhan debata pargowo na sohatudosan, amanami di Banua Gijang, di pabotohon hodo tuak kaparroha na siyan purbai marhite-hite bitang, noktubo anakmu na sasaday, sodangi marohanami, asa hutadahami haporsiyaw na sitongi marhite-hite ibana, asa tarbahed dohot hami mamereng hamulyaon sugut, marhite-hite anak kahulongan ni Roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Puji ma Dewata na sokal
Roh di ujung di mulutku, sai puji Tangion hamuma patik ni debata ima patik parjulu sahat rodi patik paupaton. Patik parjulu audo jahuba debatam ninna debatatta dang jadi maraku pau bainonmu debatam. Patik paduahon dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanonmu manangahan na di Banua Gijang dohot na di Banua Tongaon rodi na di bagasan naik na di turu ni tano yang tunggabi si sobaon manak siuluan. Patik patuluhon dang jadi dohononmu dang jadi dohonon goarni di bata yang suture dalanna ai honauhum na dusugut akna marsineang di goarna. Patik paupaton ingot tamu ma pabadiahon ari minggui dinaonomari ma ulah hamunasa si ulaunmu alai anggo ari papituhoni ari pada andinyanan ni jahuba di batam doi dang jadi ho mangula anggo dinasadari manang anakmu pe manang burum manang naposom lahi-lahi manang naposom buru-buru roh di pinahanmu roh di pangisi ni hutan di halak pe na mangibati hutam ai dinaonomari do di topa di bata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradia do ibana diari papituhoni di bahenido ubahen na di pasu di bata jahuba ari paradianan nai jala di perbadiai atong rak mengidugugu mahita tutuhan di bata lahon mangulahon patik nai martangiang mahita ali Tuhan di bata sai pargugui mahami mangulahon maobato patikmi amin. Dukbe marohata tatopau timadosata tuadopan ni debata martangi yang mahita ali amanami jala debata nami na di Banua Gijang pargugu na suhatudusan pardinggan basa doho jala rodi saliling nililing na do asini roham saya marpamuati maroham di hajahaton nami jala saya unang be ingot akadusa nami ay jut do hami mardusa marado poko jala jut do sungguli hami rimasmu marhite sian pangalasyon nami di hatam ali Tuhan Jahuba saya unang paingot-ingot pangalasyon nami unang alang asini roham saya rupi mahami ho ali Tuhan di bata hatuan nami balua hami jala sesa dosa nami ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Tabigima baga-baga ni debata taringo Tuhan sisan ni dosata songo sitong ina manguluaw ninna Tuhan Jahuba tung nasolomodor hakku mida hamatian ni parjahat nalomodor hakku mida hamumulak ni parjahat itu madikod dalanna asa mangulu ibana hasangapon ma di debatana di Gijang amin. Out so
hatani debata nagabe trupek epistel di minggu tasadarion imana tersurat di Markus sada mamukasian ayat 4 sahat rodi ayat 10 sada tajahama marsorik-soring di halongona do si Yohanes madidihon jala majamitahon padidion hamubaon niroha laho pasisahod dosa yang go si Johannesi ibulu niutto do ulosna jala hulik kuling do hohosna akasi hapor do si tuat niloba do si panganonna aik do hudidihot tuhamu alai to di perbadia do didihononna tuhamu dinahehe ibana sian aiki pitor dida si Yohanes mamukap langit jala songgok matodi songon darapati tu ibana ima sahatna martua doa kana tumangihon hatani debata jala no peopsa amin. Tidakon maha porsiaw tay songon na hinatidakon ni dongata sa porsiaw di sa dok portibion rap mahita madok au porsia di bata Jehovah ido ama perbuku na suatu busan na tumapangangit dohotan au porsia di Yesus Kristus anak di bata Jehovah na sasadai iman na kinubuhon si Maria na gabi-gabian siyanton di parbadia adoran suhaguan ido tuhata na tumaw na bernit di panghuman di silatus na tetap pada do ibana di hau kunor silang na tuat tuban waturu kung ditanom na murak mangulu di ari patuluhon na manaik kusurgo lahudul siyam di bata Jehovah amanay pagkugo na suatu dosani di simay bana pay mamulak suot tutanoon manghumi halak na mangulu dohot na mati au porsia di parbadia dalam usia dohnya nabadia dunia hadapan anak Kristen hata nabadia doh pihak sesaan di dosa doh pihak kain nama doh mulak mangulu suhut daging halak mang mati doh yang uduan na surat sudah amin. Tikting HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu Minggu Parjolo Dung Epipenias 10 Januari 2020 sada topik Minggu Pasangak Madebata di Bagasan Habadiaon kosong sada Parmingguon toluhali mulai 7 Februari 2020 sada sesuai doh haputusan di sermon parhalado tanggal 30 Desember 2020 nunga diputuson ia parmingguon patu paut tama parmingguon toluhali songon nasomal pukul 7 WIB manogot bahasa Indonesia pukul 10 WIB Arian bahasa Batak doho pukul 10 walu WIB Botari bahasa Indonesia
jala dimulai ma di hari Minggu tanggal 7 Februari 2020 sada. 02. Pertangyangan wilayah mulai Februari 2020 sada. Sesuai dohot haputusan ni sermon parhalado tanggal 6 Januari 2020 nunga diputucon ia pertangyangan wilayah di patupa di gereja. Tusude 17 wilayah mandohoti sian bagas nabe marhite live streaming rencana pertangyangan wilayah di Ganu Pari Jumat jala dimulai mai di hari Jumat tanggal 5 Februari 2020 sada pukul 10 siawi. 03. Panitia Jubileum 50 tahun HKBP Pasar Minggu. Di hari Minggu sadarion 10 Januari 2020 sada mulai pukul 10 sia 30 saat pukul 22 WIB patupau do rapo panitia pesta Jubileum 50 tahun HKBP Pasar Minggu maringanan di ruang serbaguna gereja pinangido tu sude panitia asaro mangihuton rapoti titingon mana laos gabe undangan dung sidung titingon tabege ma sosialisasi manang panorangion sian wakil panitia. B. Di nama nomu pesta Jubileum 50 tahun HKBP Pasar Minggu panitia Jubileum naing patu paon ni panitia Jubileum do webinar di uluhon amang pendeta Dr. Sukanto Limbong MTH doho topik arti dan makna Jubileum secara alkitabiah. Nah di patupa di hari Sabtu tanggal 16 Januari 2020 sada pukul 10 walu saha 20 WIB maringanan di gereja HKBP Pasar Minggu. Nah boy madohoti webinari di gereja holas 100 halak. Nah parjolo mendaftar. Nah asing boy madihuton marhite live streaming di YouTube. Ngolo adong suku-suku sian ruas boy dipasahat marhite live chat. Pendaftaran boima menghubungi panitia melalui WA tu Amang Kuartino Huta Barat HP 08 sada tolu 80 5 sada 8675. Pendaftaran nunga dimulai siat tanggal 27 Desember 2020. 04. Pangapulio tu keluarga Amang Pendeta S. Silitonga STH, Inang Pendeta Rospita Bursi Hombing STH, pinabotohon tu sude parhalado doho keluarga di hari Rabu tanggal 10 Januari 2020 sada. Sermon parhalado di Patupa mulai pukul 10 siawib. Diuduti acara pangapulion sian pendeta parhalado doho keluarga tu keluarga Amang Pendeta S. Silitonga STH, Inang Pendeta Rospita Borusi Hombing STH. 05. Namar Bagas 051 Tikting Paduahon. Naing majalo pasu-pasu parbagason ma Geral Andreas Panggabean ST, anak ni Amata Insinyur Managam Demak Panggabean, tubuh ni Nata Insinyur Heni maringanan di Kalijati Gangkoja nomor 5A Pondok Labu Jakarta Selatan. Anggota Jemaat HKBP Kebayoran Selatan, Resort Kebayoran Selatan. Pamasu-masuon hari Jumat tanggal 15 2020 sada pukul 8.30 WIB di HKBP Kebayoran Selatan, Resort Kebayoran Selatan. 06. Anak lahir. Telah lahir anak laki-laki di keluarga Ronald Regen Isa Sinambela, Inang Marsiana Salim Boru Aruan. Di hari Kamis tanggal 24 Desember 2020. Nama alamat di Jalan Mandor Damai 2, Perum Perari Blok B6 RT 001 007 Kelurahan Kalimulia, Kecamatan Cilodong, Kota Depok, wilayah 15. Anak dan ibu dalam keadaan sehat. 07. Jemaat baru. Sadarion Minggu 10 Januari 2020 sada ngadi jalo menjadi anggota jemaat HKBP Pasar Minggu 5 keluarga Donald Linggom Samosir, Ibu Erni Dewi Margareta Boru Butar-Butar, Do Sada Danak, nama alamat di Kalibata City, Jakarta Selatan, masuk wilayah Sia. Nomor registrasi jemaat 0 Sia Walu 2 Sada.
Pida sian HKBP Sion Nauli Nagapino Resort Sitang Distrik 28 Deboskap 08. Jemaat meninggal pada hari Kamis 7 Januari 2020 sada Nunga Monding Inata Peronika Boru Hutajulu umur 42 tahun. Nani habaluani amang Bapak LP Sirait, alamat Kampung Cipeda RT 007 RW 0 wilayah Sapultolu. Tabua mari tangyangta asaboi terhibur keluarga nai tadiko. Warta jemaah natulta jahang do laporan keuangan boi mata jaha di warta nang sigau. Songoni mah warta mingguon melat. Shalom, moliate ama di Tuhata, di sude ruas nihuria namar pungu di bagas joron di Tuhata di Bugasan Manogoton, madok meliate mahita ala buido pedileo dihita hahipason, jala dameni roha, boy hita marpungu marminggu, jala ringgad do pesude akaparhuriota, songoni nang dihamu ama inanami na di bagas joron na mangihuton live streaming di Bugasan Manogoton di ibadah parmingguon jam siaon madok melate mahita di Tuhata horas madihamu amang inang saluhuna song-songoni nang anakon nami na posebulung sekolah minggu na suboy dohot di parmingguon di Bagas Joro na hormati hami amang padita resort amang padita simajutan inang padita buru si Hombing suang-songoni amanami inanami saluhutna perhalado ni huria HKBP Pasar Minggu. Dison hami jongjong songon utusan ni panitia jubileum ni huriata na jongjong do hami amanginang di Joloon naong tabigay na kining di aka titing naong pinasahan ni situa ima taringo tu jubileum ni huriata jala nung nga adong na kining di jahahon rangkaian kegiatan dimulai mai di webinar di tanggal 10 bulan 2 na boy di huton di saluhut ruas ni huria melalui link YouTube. Jala boy ma adong nong mendaftar 100 salak di Bagas Joroon. Dihamu amang inang saluhna, tarlumomi ma amang inang na dijabu, na suboy ro marpungu di Bagas Joroon, mangido do hami tu saluhut na songon hami panitia naong di patujolo hamu. Alay holan na padimut-dimut to do hami. Ang gulaw no na manginang, ulaw las ni rohani huriata doon. Jala saluhu mulai siya danak na poso na magodang saluhu ama namin na nami. Ikon rap marlas ni roha do hita di pesta jubileum ni huriata na naing si patupaon na di tanggal 20 sada bulan Maret 2020 sadaon. Godang akan naboy patupota amang inang anak kon namin na poso bulong na adong akamarpacarian. Boy do aka silas ni rohatay patupota melalui aka pembelian ni Cendramata souvenir ni jubileum ima nang adong dipitu ni gerejata tung met piamang inang sangat doi di pangidorohan nami partisipasi ni saluhut na ruas ni huriata hami panitia holan na madala todo anggo saluhu na akaulaw non, ulawn parolopolopon ni huriaton, iko saledo hita berpartisipasi amang inang. Tarlumobi ma di amang inang situa, dongan nami sa ulawn. Aladong do di pasahak panitia tu amang inang di son, aka nanayang partisipasi ni saluhu na bilaya, ima melalui papungudana, dohot penjualan souvenir di wilayah masing-masing. Asa sude mahita manginang
marsadani roha. Sudah mahita manginang marpartisipasi. Asa tung sukses ulaw non. Dang ulaw ni panitiaw na manginang. Tung ulaw ni hita saluhu ruas don. Jala idolas ni roha nami di hudiura pasar minggon. Totong do hita si sadaroha sa lelengom bang ulaw saluhut na akaulawn. Ahape na dipatupani huriaon. Laho pasadahon aka tahina denggat. Tetap do aka hamu amanginang ruas nami. Ro mendukung. Ipe gomos do pangiduan ni hami sian panitia amanginang. Sada marohata. Tong do patupot ta ando muse di bulan duon ima prajubileum. Disi adong duan non songon berupa hiburan. Tong do live namang di sian huriata alani keterbatasan. Alai boy do tok hita disi marpartisipasi melalui lagu-lagu na dibuaton ni anon aka naung ditetapon ni panitia lau menghibur hita di gerejaon alai totong di diserhoni live tu sudah ruas di Jabu. Tuhamu amanginang na di Jabu namar minggu ngolotung peso boy hamu amanginang ro di son di aka partisipasi ni souvenir amanginang situa nami boy ma tu si hamu marpangidoan alangadong di nasida aka blanco di lias panitia lau sida latono nasida tu saluhut na ruas na di Jabu. Pos dorohan nami aka amanginang saluhut na hita ruas ni HKBP pasar minggu. Na si sadaroha do hita mensukseskan jubileum 2021 naung 50 tahun jongjong huriata jalan naung 50 tahun hatani debata di akan na tua-tua na perjolo di padimu-dimu saduhut ruasi gabi jongjong mahuria na songonon na balga. Hamuleto ni rohata mo dituhata. Pos dorohan nami amanginang saluhut na amanginang na di Jabu na suboy roh di garejon marpangidoa kami amanginang. Baik kamu mamanginang partisipasi muna tung songo dia pena terpatu pahita saluhut na dibuga salas ni roha do panitia majaloi. Na pos de roha nami na dibugasan tangiang do kami marpangidoa tu amanginang saluhut na nang naposo bulung anakon nami sekolah minggu na buisa dan ni roha do hita maras ni roha. Mau leate maditu hatta di saluhut na dingga basana. Sayang giat madenggan mardalan aka program-program rangkaian na pinatupan ni panitia mardalan lau memeriahkan jala mensyukuri jubileum 50 tahun HKBP. Mulai ate madihamu manginang nang rita saluhut na horas ma marsangga matuhata. Amin. Hatta
damai di debata saon tu kita, si bahen damai manang kita. Taulakon tuaya sadam. Lasmaro hatta di Tuhan tadebata, lasmaro hatta di Tuhan tadebata, lasmaro hatta di Tuhan tadebata, haroroan ni hagogoon ni, para sirohado Jehovah debata, para sirohado Jehovah debata, para sirohado Jehovah debata, para sirohamanang hitao, pardinggan basado Tuhan tadebata, pardinggan basado Tuhan tadebata, pardinggan basado Tuhan tadebata, pardinggan basa manang hitao. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramuti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhatana hina holongan di bagasan Kristus Yesus. Hatani debatana gabe turpuk jamita di mingguta sadarion. Dienet sian pesalmen bidu 20 sia, ayat sada sahat rodi ayat 10 sada. Hujahama dihita pai hutihut hamuma di bagasan roha. Suara ni Jehovah di bagasan ronggur, edesian si David. Lehon matu Jehovah hamu ale aka anak ni debata, lehon matu Jehovah hamuliaon dohot hagogoon. Lehon matu Jehovah hamuliaon ni koarna, marsobba mahamutu Jehovah mamake pahean parhadohoan. Suara ni Jehovah do di atas ni aka aek, debatani hamuliaon parohon ronggur, Jehovah do di atas aek aka nabolon. Suara ni Jehovah do mardongan hagogoon, suara ni Jehovah mardongan hatongamon. Suara ni Jehovah do upunokon akahau ares, jala dipunokon Jehovah do akahau ares ni Libanon. Huhut panihal nihalon nasida di bahen songon anak ni lobu, nang Libanon nang Sirion songon anak ni horbojalang. Suara ni Jehovah do manggurasahon jilam ni api. Suara ni Jehovah do mabahen humutal halongonan. Di hutal Jehovah do halongonan kades. Suara ni Jehovah do mabahen marasar akatini. Jala di palanga do akatobak. Jala sude na di bagasan joronai madok hamuliaon. Marhabang sado Jehovah makorhon aek nasumar. Jala marhabang sado Jehovah paboa raja rodi saleling-lelingna. Lehonon ni Jehovah do sogot pargogo tubang sonai. Tupahan ni Jehovah do sogot bang sona mardame-dame. Songonima sahat ni turpukta. Huriani Tuhatana hinaholongan di bagasan Kristus Yesus narap hitan waeng marparsaoran di bagas coro ni debata. Songoninang hamu amanami inanami ruas ni huria
namar parsauran ditongani bagas naganup marsada-sada sahat ma hatatabe horas-horas sian hami horas madihita. Nungata paihut-ihut hatani debata hamu amanami inanami sian turpuk jamita apala ditikion pabotohon tuhita di papatar debata dirina tuhita marhite hagogoon ni alam marsoara debata marhite hagogoon ni alam semesta molota paihut-ihut nakaning adong sape pituhali di pabotohon tuhita namar soara debata takas doi tapaihut-ihut sian ayat tolu sahatu ayat pasiahon didok disi soara ni Jehovah di atas ni akaek soara ni Jehovah mardongaton hagogoon mardongaton hatongamon jilam ni api dohot udutna. Dihamu amanami inanami on naing madok tuhita memang dangadong nalipe sian pamotoan ni debata dangadong nalipe sian hagogoon dohot huaso ni Jehovah debata alanido ubaina jika Allah sudah bersuara maka apapun bisa terjadi di tengah-tengah dunia ini. Molo sapala madok manang marsoara debata manang hape boy domasa di tonga-tonga ni hapor tibionon. Alai di minggu sadarion di dok hapapatar ni debata marhite hagogoon ni alam neng takas sita manada merenungkan pahusor-husorhon di bagasan perdalanan ni ngulut tahun ganup aka peristiwa alam namasa di tonga-tonga ni ngulutta. Apa yang mau dikatakan, apa yang mau disampaikan oleh Tuhan ketika peristiwa alam terjadi di tengah-tengah kehidupan ini. Apakah kita mengutuki diri, parnguluota, pabahenata, atau apakah kita mengutuki Tuhan dalam setiap peristiwa alam yang mungkin merugikan, mengecewakan, membuat manusia menderita di tengah-tengah dunia ini. Alai marhite turpukon hamu amanami inanami, jala takas marhite topik minggu sadarion, naeng gorahonon naduhita, behado sasitong mahita, laho mamuji-muji debata di bagasan huasonai, pasangapon debata di bagasan huasonai marhite ngolu namar habadiaon diadopan ni debata. Alani tapaihut-ihut maamanginang dia mananaeng dohonon ni turpuk jamita sadarion tuhita. Sasitong na pesalmen 20 sion tidak mau memberitahukan kepada kita songo dia do perdalanan manang laporan ni peristiwa alam manang laporan ni perubahan cuaca manang ramalan meteorologi di tengah-tengah dunia ini. Alai marhite pesalmenon tabereng do disi panidangion taringot tu hapapatar ni debata. Tabereng do marhite turpuk taon, debata patada hodirina manang papatar hodirina. Allah menampakkan, manang menyatakan dirinya di tengah-tengah dunia ini. Marhite na di papatar debata dirina di bagasan turpukon parjolo sahali ditogihon do tuhita asarohita marsobba tu debata di bagasan habadiaon. Marsobba tu debata mamuji debata memuliakan memuji Allah menyembah Allah dalam kekudusan di bagasan habadiaon. Tentu sahali molota parohahon perdalanan ningolutta
sasitong nanian, holan tu debatado hita marsobba, holan debatado na tau si pujion, holan debatado na tau pasangapotta di pardalanan ni ngulut taon. Alai, molo-olo do hita jujur di adopan ni debata, tung petadok kita halak na porsea tu debata, masih banyak di antara kita pun juga percaya kepada kekuatan-kekuatan dunia ini. Olo dope hita marsobba manang maka porseai, gana-ganaan manang hagugoon na adong di tonga-tonga ni haportibionon. Adong dope siat tonga-tongata na marsobba mangului maka porseai debata gana-ganaan manang mangalului akasihol ni rohana kerinduan keinginannya sian haportibionon. Boy mai asadapotan barutungan, asadapotan sirokap mitodi, asadapotan hagabeon, asadapotan kenaikan pangkat, asadapotan hamalumon ni parsahiton, dohot akalan na asing. Torop dope halak na mengaku dirina na porsea tu debata, alai dang sikop hibul rohana, laho marsobba manang mamuji-muji debata. Unang rohita marminggu rotu bagas joro ni debata, alai saita lului dope hagogoon ni haportibionon. Sai tarihot dope roha pikiran sadok ngoluta tu hagogoon ni haportibionon. Unang rohita tu Yesus, rohita tu debata, rohita tu tuhatai. Alai nang mulak siani rohita museng tu akana pistar, tu akana malo, nasasitong na manegay haporseaon, manegay hadiriota songon na porsea tu debata. Alani do ubena macetakas di dok tu hita, di paingot kita, bahwa sesungguhnya Allah satu-satunya yang harus kita puji dan sembah. Bahwa sesungguhnya hanya Allah yang bisa kita muliakan, kita puji-puji di dalam kehidupan kita ini. Holat Jehovah di bagasan Jesusido na patut jupangatta, ibana do si topototta, ibana do si sobaon, si pujion, ibana do na patut majalo puji-pujian dohot hamuliaon. Alani do ubena di dok pasangap madibata di bagasan ngulum. Pasangap madibata di bagasan habedion totu, dan asal rohi tamanobba ibana. Mulai di dok pasangap debata, sob mama debata, puji ma debata di bagasan habedion, dan asal rohi tahape tua dupanna. Dan asal rohi tahape martangiang, dan asal rohi tahape marminggu, dan asal rohi tahape laho majahatani debata. Alai Roma hita di bagasan habediaon paholang madirim sia dosa dohot hahulomon. Unang beta lehot dirita mangulahon najat. Unang beta oloi mangulahon akana rumar di pardalanan ningolut taon. Ala memang nunga di paias debata hita marhite mudar ni Yesus. Nunga di parbadiai debata hita marhite mudar ni Yesus. Alani moloro hita marsobba mamuji debata ikor Roma hita di bagasan habediaon. Unang adong be di bagasan roha nang pikiran nakahosom pahata-hata dongan. Unang adong be di roha nang pikiran aka hal-hal na negatif, na soture, na sositong diadopan ni debata. Contoh sederhana boy madohonon hamu amanami inanami. Moloro hita tu bagas joro ni debata. Dang nalaho mamereng-mereng, idia doha salaan ni paditai. Idia doha salaan ni akasituai. Alai molorohi tatu bagas joro ni debata. Di bagasan habediao memang bulus do, holan naeng mamuji debata, holan naeng marsobba tu debata do hita. Dang adong be kesempatan di si partikian, dung hudul hita di bagas joro ni debata martangiang ungama.
loas ma to dini debata mangaracai roha ate-ate pikiran. Di bagas joro ni debata. Dang adong bepartikia di si laho makata-hatai dongan, laho makata-hatai manangise di bagas joro ni debata. Dang adong be di si mangitip-itip sa di hari sahala masih tuai maragedda. Sa di hari sahala mapeditai majah turpuki dohotak kalan na asing. Alai ketika kita datang memuji memuliakan Tuhan dalam kekudusan itu memang ngabe yesma roha nang pikiranon. Tung sala pe paragedai macahoni justru tangiang ta manangiak koni asi rohan Tuhan. Asa unang lipe muse, asa unang sala muse. O sipata molong asala maragedda, sala marajamita, sala majah turpuk. Torolo do hita maparekeli do kan. Tor suarat taru gumugu maparekeli. Pada dasarnya sasitong na unga siap. Dia sudah mempersiapkan dirinya dengan baik. Alai songoni masih patah. Itu di luar kendali kita. Boido salah, boido lipe. Ima kahalak memang na betul-betul dia datang ke tengah-tengah bait Allah memang untuk memuji, memuliakan Tuhan. Alanido dang adong betiki dihita untuk sesuatu yang tidak baik, untuk sesuatu yang jelek, untuk sesuatu yang buruk. Manang piga jompe hita di bagas joroni debata, molo ias doroha nang pikirani, sedia gajang petaho perdalanan di peribadahani, kita akan dalam ketenangan dan kesejukan. Molo memang hibul doroha laho mamuji debata, di tonga-tonga ni bagas joroni debata, nang di ganup bagas tabe. Napaduahon hamu amanami inanami marhite turpukon, didok debata nata sopai ima debata Jahoba pargogo naso hatudosan. Pargogo naso hatudosan. Molo adong suku-suku tuhita adong dope hagogoon na ubal gasian hagogoon ni Jahoba debata. Tutu sudah do hita madok tangadong. Tidak ada. Tetapi justru kita sering sekali tadok do dangadong alai ulo dope hita maka porsiai di luar ni hagogoon ni debata adong dope hagogoon na ukebe siat debata. Tetapi firman Tuhan hari ini mengingatkan kita tidak ada lagi kekuatan, kuasa apapun melebihi kuasa dan kekuatan Allah kita itu. Adidok Tuhan Yesus do nungasahat tuau nasa huaso na di Banua Gijang dohot na di Tanoon. Jadi semua kuasa dan kekuatan itu adalah milik daripada Allah kita itu. Jadi Allah debata Jahoba pargogo naso hatudosa do ibana maka layaklah memang kita memuji-muji dan memuliakan Tuhan. Allah debata Jahoba pargogo naso hatudosa do ibana maka layaklah memang kita memuji-muji dan memuliakan Tuhan di sepanjang kehidupan kita ini. Ido penadang ala ni naung dilehon debata dihita pasu-pasu nagodangi. Dada ala sikop panarihonon pangaramotion ni debata di tonga-tonga ni ngolutta. Dada ala sairap debata di tonga-tonga ni ngolutta. Ala ilobi sianita he memang ala ibana do debata pargogo naso hatudosan. Ala ibana do debata nama nopa portibion dohot nasa isina. Ala ibana do napuna nasa na adong diha portibionon. Jala sudena tinopa ni debata uduk do tuhuaso ni Jahoba. Ido na ni dok ni turpuk taon. Segala yang diciptakan oleh Allah tunduk kepada kuasa dan kekuatan Tuhan. Molotung petibo, tongam, gogo, uli, akadolok, suasuanan, pahapahanan, laut, dohot akalan na asing, alay saluhut nai uduk do tuhuaso ni Jahoba debata. Molotung petibo sangap mamora,
gabe ngulu ni hajolmaon di haportibionon, alai ikon uduk do jolmai tuhuaso ni Jahoba, jala ikon tu Jahoba do puji-pujian dohot hamuliaon di pasahat jolmai. Nang pe mamora, nang pe gabe, nang pe marsangap di haportibionon, nang pe tibo pangkat na dohot takalan na asing. Sasitong na ikon uduk do jolmai tuhuaso ni Jahoba, jala ikon puji-pujian hamuliaon si pasahaton ni jolmai tuadopan ni debata. Alani dona sotupa adong jolmai paburnang-burnang dirina, alani hagogo onna, alani hasangaponna, alani pangkatna, alani hamoraonna, alani hapistaranna, alani haulionna, dotakalana asing. Tidak ada satu orang pun yang layak. Paburnang-burnang dirina, papuji-puji dirina, dia dopan ni donga jolma, tarlumobi dia dopan ni debata. Aisa luhut nai silehon-lehon ni debata doi. Setiap orang harus mengakui apapun yang ada pada kita, bagaimanapun keberadaan kita, siapapun kita saat ini, semua itu adalah pemberian Allah. Ida benar dipangidohot tu hita, asa martoruk di roha hita. Jangan ada yang meninggikan dirinya. Jangan ada yang jatuh kepada kesombongan. Tetapi jadilah orang-orang percaya yang rendah hati. Nah saya tong madok, semua ini adalah pemberian Allah. Semua ini adalah belas kasihan Allah. Semua ini adalah anugerah Allah. Napatuluhon hamu amanami inanami, molongarohi tatu debata marsobba di bagasan habadiaon, molonunga tabege soara ni Jahoba nama jauhi ta asarohi tatu ibana, di dokter puktaon dada mulak boti hita, alai di ayat 10 sadai di dokdo tu hita hamu amanami inanami, lehonon ni Jahoba do sogot pergogo tu bangsonai, tupahan ni Jahoba do sogot bangsona mardame dame. Ayat 10 sadaon mangalehon semangat tuhita madalani tahun 2020 sadaon. Tarlubi huriata HKBP Pasar Minggu tinalaho marzubilium madok mauliate tu debata ngadilowas hajongjongan ni huriata di luaton 50 tahun. Om mananaing si hamulate honopta tuadopan ni debata. Nunga macetakas na kaning di pasahat marhite panitia. Tutonga-tonga tahamu amanami inanami. Iko sudedo hitarap manupahi di ulau tahun. Di pesta lasni rohat tahun, di pengucapan syukur atas penyertaan dan pemeliharaan Tuhan buat gereja kita HKBP Pasar Minggu. Itap nina tolap tahamu amanami inanami. Itap nina boy tabahen hamu amanami inanami. Sebagai tanda rasa syukur kita apa yang bisa kita persembahkan. Ketika Tuhan sudah memberkati gerejanya sampai dengan 50 tahun di tanggal 21 Maret yang akan datang. Behado bahenota inang paditanami laho manupahi laho persidohot marlas niroha di pesta las niroha manang pengucapan syukur 50 tahun ini maragam taado pinuaeng peristiwa alam akapar sahiton doho takalana asing. Bagaimana kita turut dalam barisan puji-pujian syukur kita kepada Allah di pesta 50 tahun itu. Nuaeng disosohon hatani debatado hitahamu amanami inanami. Ketika kita lemah, Tuhan akan memberikan kekuatan kepada kita. Ketika kita tidak berdaya, Tuhan akan menopang kita. Dalam setiap kesulitan, dalam setiap pergumulan, dalam setiap permasalahan yang kita hadapi. Siapakah di antara kita yang berani mengatakan bahwa Tuhan tidak pernah turut campur dalam perjalanan kehidupan kita? Alena pasti sudedo hitamadok.
Seberat-berat apapun persoalan kita hadapi, sesulit-sulit apapun perjalanan kehidupan kita ini, di papatar debatado asini rohana, dihita hamu amanami inanami. Margogo dohita mangadopi, kita dikuatkan untuk menghadapinya satu demi satu. Adong do debata di tonga-tonga tahamu amanami inanami. Alani do upena, marilah kita jalani tahun 2021 ini. Dan ini berulang kali disampaikan kepada kita semua sebagai orang yang percaya. Tak satu pun kita yang tahu apa yang akan terjadi esok hari. Tapi kita percaya Tuhan akan terus bersama dengan kita. Tuhan akan terus memelihara perjalanan kehidupan kita sepanjang tahun ini. Molonunga dipatudu debata asini rohana. Pada tahun-tahun yang lewat, di papatar debata doa sini rohana dihita pada waktu-waktu yang lalu, maka pada waktu sekarang ini pun Tuhan akan menunjukkan kasih-Nya kepada kita. Tuhan akan menyatakan kuasa-Nya di dalam perjalanan kehidupan kita. Oleh karena itu janganlah takut. Ada Tuhan yang memberikan semangat, ada Tuhan yang memberikan sukacita. Lasni roha dohot hadameon. Alani mardame mahita hamu amanami inanami. Manomunomu pesta lasni rohai. Marlasni roha mardame mahita mamikirhon. Dia ma hinalomohon ni debata marhite hajongjongan ni huriata di luaton. Nunga di papatar debata dirina tuhita marhite hagugoon. Nunga marsoara debata marhite natino panai tutonga-tonga ni hitaon. Alani taingot malaho maparhaseang partikian na pinasahat ni debata di hita. Laho patupahon na kaulaon na denggan. Alani taingot mamamuji-muji debata di pardalanan ni ngulutaon. Janganlah diam, tetapi bersuaralah. Janganlah diam, tetapi berbuatlah. Janganlah diam, tetapi bergeraklah sebagaimana yang diperintahkan oleh Tuhan. Tangihon masoara ni debata. Dengarkanlah Tuhan berbicara di tengah-tengah kehidupan kita ini. Marhite manangahape di tonga-tonga ni haportibionon. Lalu bagaimana kita bisa mengerti suara Tuhan berbicara lewat kehidupan umat manusia? Dohot akanatinopa ni debata. Lampasolhot madirim tu debata. Asa dapotan todi porbadiai. Jala asa todi porbadiai mangula lam tinggil si pareot taon manangihon suara ni debata. Amin. Mau lihat tema Tuhan. Nunga saur hatam di tonga-tonga nami apala di tikion. Nunga di papatar ho diri male Tuhan. Marhite hagugoon mi di tonga-tonga nami di hapor tibionon. Marhite suaram nagugui ali Tuhan. Alani ajari mahami asalambui hami patinggilhon si pareon nami. Manangihon suaram dohot mangatusi iali Tuhan. Jalatuk hami patupahon. Akalomo ni roham dingulu nami si ganupari. Ajari mahami tutu asa rohami manopot ho ali Tuhan. Di bagasan habadiaon. Lahu mamuji-muji pasangap guar munasun badiai. Asa hupaholang hami diri nami, siya nakahahulomon, naso hinalomohon ni roham. Tadania kana porsea hami tu adupan munasun badia yali Tuhan debata. Saya toktong mahami memikir hona kana dengga na kana uli, itonga-tonga ni pardalanan ni ngulu nami, aido lomo ni roham. Tarlumubi mali Tuhan debata, tinamarlas ni roha hami, tua katiki na naing ro, tunga di luas ho, jongjong huriam hakabipe pasar mingguon, sahat tu 50 tahun. Hurajumi hami Tuhan dada hagugoon nami, hapistaran nami, hamuraon nami, saluhut nai. Alai alani asini roham. Holong ni roham ale Tuhan. Paddonganim ale Tuhan, pangaramotionmu ale Tuhan. Disudia karuas ni huriam hakabipe pasar mingguon. Alani say sungguli mahami tuktuhi rohanang pikiran nami ganuk marsada-sada. Karuas ni huriam ali Tuhan asa parsidohot kami Tuhan. Manupahi dia manatuk si naboy pasahaton nami. Naboy lehonon nami tadalas ni rohanami ali Tuhan.
hodo pargogo naso hatudosan. Nama narihon akan narikot di pardalanan ningulu nami. Alani masai ho mahupanga sahok kami ale Tuhan ganu pari ganu tiki. Ramoti mahami saluhutna. Pada osian hami akamara akaparsahito nale Tuhan. Alai molotung di loaso hami mangadopi akamara doho takaragam ni parsahito nasi roham ale Tuhan debata. Tangamu nasun badiai mama masu hami majama pamatang nang partodion nami. Asa unang gale hami ale Tuhan, asa unang lipe hami, asa unang mago hami ale Tuhan. Alai margogo mahami mangadopi saluhutna. Karuas ni huriam ale Tuhan. Na dibagasan naka pergumulan naka sitaonon. Homa manggom-gomi pamatang nang partodion nasida. Paingot nasida le Tuhan debata. Adong doho di tonga-tonga nasida. Nama nangihon suara nasida, angguk-angguk nasida, holso nasida, arsak ni roha nasida. Adong doho ale Tuhan nama ngalehon hagugoon. Di tonga-tonga ni parnguluon nasida. Hutangnya ko kami mananga karuas ni huriam na marlas ni roha. Alania kapasu-pasum male Tuhan nagodangi di pasahato di tonga-tonga ni ngulu nasida. Sungguli mana sida di bagasan todi masa toktong madok mauliate nasida tua dopan munasun badiai siak kodo saluhut nai ale Tuhan debata. Hutangnya ko kami manang ale Tuhan nami sudia kapanitia pesta jubilium ni huriam HKBP Pasar Mingguon. Pargogoi parbisuhi lehon semangat dinasida le Tuhan nami lahu mangulahon ulaon nasida naong pinasahat ni huriam ale Tuhan. Asarap marlas ni roha hami saluhutna madok mauliate tua dopan munasun badiai. Asima roha male Tuhan debata. Lehon madihami hasesaan niaka dosa pangalosion nami. Asalam tama hami tutua le Tuhan. Kabeha baoran ni pasu-pasu. Mimarhite Yesus Tuhan nami. Amen. Tapasahat mapeliata maredehita. Haleluya.
tatangiakon ma peleata tu debata martangiang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na denggan dohot na saulibasa na mauliutus. Hupasahat hami masian na nilehon mitu hami pelean nami tuho. Say jalo mai gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa huparhaseang hami peleanon. Pati bulhon harajaon mudi tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutada hami godang nisi lehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Saya pinarbadia maguarmu, saya Roma Harajon, saya saut malamani roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang, lehon matu hami sadarion hanguluan siapari, saya sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, una kami tugihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Bagasan dame jalohamu ma pasu-pasu sian tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasorohon madamena tutodim. Oh.